Komunitis blong Solomon Aelan mo Vanuatu oli liv long smol komunitis we i stap klos long olgeta. Oli groem ol kakae blong olgeta long graon we komuniti i onem mo serem samting tugeta folem strong netwok blong famle mo frens. Ol komunitis ya oli save fil se oli stap longwe long bisi faenansel senta blong wol. Be i olsem taem we yu sakem ston long wan pul blong wota mo ripol blong hem i goaot, ol haoshol long Solomon Aelan mo Vanuatu oli risivim daerek risal blong ol iven we i hapen longwe long ol aelan blong olgeta. Long pas fiu yias, kantris araon long wol oli ekspiriensem sam ekonomik soks o trabol. Toktok ya soks hemi ol kwik iven we i save mekem ol haoshol oli no gat samting. Soks hemi save afektem lokol eria olsem hariken, graon i seksek, o i save afektem tu haoshol tru long olgeta siknes we oli no ekspektem. Olgeta soks we i hapen i no longtaem hemi mekem se praes blong kakae mo fiuel i go antap. Global ekonomik kraeses ya tu i lid i go long ridaksen long namba blong gud mo sevises we ol kantri i prodiusum mo i mekem se milian pipol oli lusum wok blong olgeta. Bat hao nao ol haoshol long Solomon Aelan mo Vanuatu oli afekted long olgeta soks ya? Pipol long tufala kantris ya oli liv long wan yunik laef mo long wan difren envaeronmen. Ekspiriens blong olgeta long soks ya hemi difren long ol pipol we oli stap long narafala pat blong wol. So wanem taep blong ol soks nao oli ekspiriensem? Hao nao oli manejem? Olsem wanem i gat difren impakts long man mo woman? Hao nao gavman, ed dona mo NGO i save help? Blong ansarem kwesten ya, risej long RMIT University, Deakin University, Univesiti blong Saot Pasifik mo Oxfam Australia oli karemaot 3 yias projek we Australia Ejensi blong Intanasenal Developmen nao i fandem. Olgeta risej tim ya i wok tugeta wetem tim blong Solomon Aelan mo Ni-Vanuatu. Tim hemi sevei ova long 1,600 haoshol bitwin 2011 mo 2013. Sam seveis oli kondaktem yusum mobael telefon teknoloji. Oli holem ova long 75 fokas grup diskasen. I bin gat separet fokas grup tu blong man mo woman. Sikis komunitis long Solomon Aelan mo sikis komunitis long Vanuatu we tufala semmak oli involv long risej ya. Ol komunitis ya oli jusum blong riflektem difren wes we ol pipol oli liv long kantri ya. Long Solomon Aelan, risej tim i visitim White River mo Penns Creek long Honiara, komunitis klosap long Guadalcanal plen pam oel faktri, wetakost blong Guadalcanal, Auki mo Malu long aelan blong Malaita, mo Vella Lavella long Western Province. Long Vanuatu, risej tim i visitim Black Sand mo Olen long Port Vila, Mangaliliu mo Lelepa Aelan long Efate, Luganville mo Okapa long Santo, Paravet long Saot Pentikos mo Motalava long Banks Aelan. So wanem nao risej i faenem? Klosap olgeta haoshol long Solomon Aelan mo Vanuatu oli ekspiriensem soks nomata oli stap long rimot komunitis. Komon wei we ol haoshol oli ekspiriensem global ekonomik soks ya hemi tru long inkris long praes we oli pem long kakae mo fiuel. Fiuel blong pablik transpot mo jenereta mo keresin blong laet i kam ovasis. Hemi mekem se Solomon Aelan mo Vanuatu i konek long wol ekonomi. Inkris long praes blong fiuel i mekem se ol kakae olsem raes i moa ekspensiv blong transpotem. Hemi min se praes we haoshol i pem long kakae i go antap tu nomata fulap kakae we ol man i kakae i kam long gaden. I no olsem narafala kantris. Solomon Aelan mo Vanuatu oli jenerali muv awe long siriesnes blong global ekonomik kraeses. Long Vanuatu mo Solomon Aelan, ekspirienses blong lusum wok mo salari i hapen nomo long kapital sitis. Haoshol oli ekspiriensem tu narafala soks. Fulap nao i stap hapen long rural erias olsem ekspiriens blong envaeronmental soks olsem flad mo saeklon damej. Sam oli ekspiriensem krop i no gro gud. siknes mo garen, mo i gat sam haoshol oli ripotem se oli stilim kakae long garen blong olgeta. Olsem wanem nao families hemi fesem olgeta trabol ya? Graon mo natural envaeronmen hemi impoten long haoshol long Solomon Aelan mo Vanuatu blong oli manejem soks ya. Fulap haoshol oli rispon long soks ya blong gobak mo yusum gaden mo rif olsem ples blong tekem kakae blong olgeta. Be sam haoshol long urban squatter communities we graon i no naf, oli no save yusum gaden from oli no gat. Olgeta haoshol ya oli ripotem hae rets blong no gat fud sekiuriti. Folem soks ya, meni haoshol oli lukaotem wok o wok blong kakae blong save inkrisim inkam blong olgeta. Narafala komon rispons hemi blong haoshol i ridiusim ekspens blong olgeta. Hemia inkludim ridiusim amaon blong mane we oli spendem long kakae, fiuel, klos mo olgeta kakae we i no helti olsem kava, sigaret, bitelnat mo alkohol. Wan gudfala faending hemi soem se haoshol oli rifius blong ridiusim amaon blong mane we oli spendem long helt mo skul fis. Risej i faenem tu se strong sistem blong sosel sapot we hemi bes long gift giving mo sharing long olgeta memba blong famili, frens mo nebas oli veri impoten blong asistim haoshol blong manejem ifek blong soks ya. Eksampol, haoshol hemi sendem mane, klot mo kakae i go long frens mo famili we oli liv long narafala erias. Jos hemi wan impoten sos blong sapot i go long haoshol long taem blong trabol. Be risej i faenem tu se folem soks ya, sam haoshol oli ridiusim amaon blong mane we oli givim long sosel netwok bikos oli no save mekem. Hemi inkludim ridiusim amaon blong mane we oli givim long sapotem fandresin mo givim i go long jos. Hemi nid blong monitarim keafuli jens ya from se hemi impoten long sosel netwok blong helpem haoshol i dil wetem ol taem we i had. Weswe, impak blong soks ya i semak long man mo woman? Woman hemi mitim evri nids blong haoshol long taem blong trabol. Eksampol, oli laekli blong ridiusim amaon blong kakae we oli tekem taem praes blong kakae hemi veri ekspensif. Mo tu oli laekli blong tekem ekstra wok blong mitim nids blong famili. Hemi inkludim groem plante kakae long gaden mo salem fulap kakae o handikrafs long maket. Be from woman hemi nid blong mentenem responsibilitis blong hem long hom mo araon long komunitis, fulap oli ripotem se manejem soks hemi veri stresful mo mekem oli no filim wel. Sam woman oli ripotem keses blong domestik vaelens long taem blong soks mo hemi mekem i kam wan wos sosel problem long rijin. Poveti mo gud laef. I no olsem long ol narafala kantris. Long Solomon Aelan mo Vanuatu i no gat pipol we oli trabol long haos mo kakae. Be poveti hemi eksis taem yumi lukluk long saed blong level blong edukesen mo helt blong haoshol, o namba blong ol pikinini i go long skul, o sapos ol haoshol oli akses long elektrisiti mo klin wota mo gudfala toelet. Hae rets blong poveti oli faenem long urban squatter settlement we graon i no naf, fiu wok hemi avelebol mo sosel netwok hemi brokbrok. Olgeta rimot komunitis tu oli gat hae rets blong poveti from se oli no gat tumas akses long seves mo maket. Long narasaed stori, olgeta rural haoshol we oli gat gud akses long transpot olsem rod, oli rikodem lo rets blong poveti. Hemia from se oli gat yunik kombinesen blong envaeronmental risos, tradisonal sosel netwok mo akses long maket. Fulap haoshol we oli no bin pua, oli laekli blong kam pua sapos oli ekspiriensem narafala soks. Hemi minim se oli valnerabol. Wanem aksen nao i save givhan long famili blong dil wetem risal blong soks ya? Policies oli sud lukluk blong bil long existing strength blong Solomon Island mo Vanuatu. From se ol woman oli impoten blong asistim haoshol blong manejem soks, oli sud karem spesel atensen. Projek hemi aedentifaem seven ki rekomendesen. Wan. Impruvum akses long graon mo gaden bae hemi alaoem haoshol blong tekem kakae long hadtaem. Hemia impoten long haoshol long urban areas we graon blong gaden i no naf. Tu. Impruvum akses long maket. Gavman mo ed dona oli save asis blong impruvum infrastrakja olsem rod mo pot mo bildim niu makets. Woman bae i benefit from se olgeta nao oli salem guds long maket mo i tekem olgeta longfala taem mo kostem olgeta mane blong travel long bas, bot mo trak. Impruvum sefti blong maket mo provaedem klin toelet mo jaldkea fasilitis klos long maket bae i helpem ol woman blong manejem soks. Tri. Impruvum akses long klin wota mo sanitesen hemi impoten blong alaoem pipol blong stap helti blong save rispon gud long soks. Hemia bae i asis blong inkrisim atendens blong skul mo bae i helpem bigwan ol woman from se hemi wok blong olgeta blong kolektem wota. Fo. Akses long edukesen mo kwaliti blong edukesen hemi sud impruv. Hemia bae i ensurem se olgeta pikinini oli save komplitim praemari mo sekondari skul mo enkarejem plante gel blong patisipet. Gudfala eduketed haoshol oli save manejem jalenj from se oli save faenem wok mo mentenem standad blong laef taem we soks i hapen. Faev. Akses long faenensel sevis hemi sud impruv. Taem haoshol i gat gudfala akses long fasiliti blong bank bae i helpem olgeta blong putum mane asaed blong pem olgeta samting long fiuja, olsem skul fis mo mared. Jip kredit fasilitis i save helpem haoshol blong karem mane mo statem wan smol bisnis. Sikis. Haoshol oli sud gat bigfala akses long ovasi leba maket. Hemia i save hapen sapos oli ekspandem ol skim ya, New Zealand Recognised Seasonal Employer Scheme mo Australia Seasonal Workers Program. Mane we famili membas i sendem i kam long ovasi hemi impoten from se i save helpem familis long trabol taems. Seven. Faenali, gavman i sud introdiusum gavman skim we i provaedem pemen long olgeta valnerabol haoshol blong sapotem pikinini, olfala mo pipol wetem disabiliti. Olgeta skim ya hemi efektiv long fulap kantris. Ripol blong global ekonomik soks bae i kontiniu. Pipol long Solomon Aelan mo Vanuatu oli liv long wan yunik laef long wan difren envaeronmen. Kombinesen blong envaeronmen risos mo strong komuniti taes hemi mekem olgeta i difren from pipol long narafala kantris. Blong protektem haoshol from ifek blong fiuja soks, polisi i mas bil long olgeta yunik aset ya. Tangkiu tumas.